Salve auditor. Odie volote cum legere fabulam quamdam a Sancto Gregorio Magno scriptam. Est fabula de clavi Sancti Petri quam narrat Sanctus Gregorius in epistola. Sed antea volotibi dare libellum am scriptum, cuius index est the secret to become a fluent reader in Latin and Ancient Greek. Unc libelum potes invenire sub ac pellicula. Bene, loquamur de clavis sancti Petri. Quid est clavis? Ec est clavis. Clavis est res qua utimur ut possimus aperire ostia et claudere. Et quis est sanctus Petrus? Ic est sanctus Petrus. Sanctus Petrus est dux apostolorum. Apostoli fuerunt selecti in evangelio a Iesu ipso. Et sanctus Petrus fuit dux apostolorum princeps apostolorum et sepe videmus statuas sancti petri cum clavibus vel cum clave quam obrem cur videmus statuas sancti petri cum clavibus aliquando quia in evangelio Iesus dixit ei tibi dabo claves regni celorum. Ergo, in Evangelio, Iesus utitur metafora clavis ut significetur auctoritas sancti Petri, auctoritas episcopi Rome, auctoritas principis apostolorum. Ergo, in Evangelio, clavis sancti petri est clavis spiritualis tantum est imago ad tamen in fabula a sancto gregorio magno scripta clavis petri non spiritualis tantum est sed etiam materialis ec clavis est reliquia est res quam abuit sanctus Petrus et eam reliquit post mortem suam ergo est res sacra est reliquia num videamus quid naret sanctus Gregorius de clavi sancti Petri legamus textum de qua videlicet clavi hoc est gestum quod narum miraculum. Dum eam quidam Longobardus civitatem ingressus in transpadanis partibus in Veniset, quia sancti Petri clavis eset despiciens, sed pro eo quod eam auream vidit, facere sibi ex illa aliquid aliud volens, eduxit cultelum ut eam incideret qui mox cultelum cum quo eam per partes mite revoluit a per spiritum sibi in gutu redefixit et adem quo ora extinctus cecidit primum dicit sanctus gregorius volo narare miraculum De clavi sancti Petri. Quid est miraculum? Miraculum est res mira. Est res que evenit, cum non potis sit evenire. Postea, sanctus Gregorius loquitur de omine quodam Longobardo. Quid est Longobardus? Longobardus est homo qui Longobardiam incolit. Et quid est Longobardia? Fuit regnum in Italia in tempore Sancti Gregori, ut brevi dicam. Et ile homo Longobardus, quid fecit? Urbem intravit, ingressus est civitatem, ut utar vocabulis a sancto gregorio scriptis nescimus qui fuerit illa civitas illa urbs ubi fuit illa fuit in transpadanis partibus pars transpadana est in italia septentrionali ut breviter dicam iterum et Quid est venit? Il est homo ibi invenit et am. Id est invenit clavem. Invenit reliquiam. At tamen non putavit ilam esse thesaurum spiritualem sed materialem. Uditit Sanctus Gregorius quia sancti Petri clavis eset despiciens. Ile homo invenit clavem sancti Petri, scivit eam esse clavem sancti Petri, set sibi dixit, nicil refert. Quam obrem, quia eam auream vidit, vidit eam factam esse ex auru et propterea voluit uti auro voluit ex illa aliquid aliud facere voluit mutare illam propterea eduxit cultelum quid est cultelus ic est cultelus cultelus est res qua utimur ut possimus aliquid incidere et il homo habebat se cum cultelum et cepit eum ut incideret eam id est ut incideret clavem voluit incidere clavem id est voluit eam per partes mitere incidere et per partes mitere abent eam significationem quid evenit mox cultelum sibi in guture defixit hmm. quid est gutur hoc est gutur gutur est ec pars corporis humani Ec femina sibi tangit gutur, fortase quia gutur eius dolet. Ergo ile homo cepit cultelum et sibi imisit in gutur. Ud videtur gutur eius quoque doluit. Cur hoc fecit? Num hoc fecit volens. Non hoc fecit volens, sed nolens. Quia a reptus est per spiritum. Id est spiritus fortas spiritus sanctus cepit brachium eius et duxit id ad gutur. Ergo sibi cultelum in guture defixit et post ea quid e venit, ea dem ora, id est pene continuo, id est mox, extinctus, id est mortus, cecidit. Quid est cecidit? Cecidit est verbum cadere. Ic homo cadit, et ile homo longobardus cecidit extinctus mortus emisit spiritum hic <sighs> est finis pellicule, sed non est finis fabulae finem fortasse narabo in alia pellicula placuit ne tibi ec pellicula dic mihi in commentaris nunc tibi dico in proximum Vale auditor